Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Differi ffwythiannau trigonometreg gwrthro. I ddechrau, wnawn ni drial differi yn haflu sin minus 1 x. Felly os ni'n gosod yn haflu sin minus 1 x, gwrth wneud hwnna yn golygu bydd sin yn haflu x, neu lle wei bod x yn haflu sin Fi'n gallu differi hwnna, felly fi'n gallu differi x yn ôl felly mae sin yn mynd yn cos a cofiwch, dy dx yw 1 dros dx dy. Felly mae dy dx yn haflu 1 dros cos Na dwy angen yn hermau x. Felly fi'n cofio bod cos sgwar plus sin sgwar yn haflu 1. Felly mae cos yn mynd i fod yn ail isradd 1 minus sin sgwar a plus neu minus hwnna. Ond mae sin yn haflu x. Felly mae cos yn haflu plus neu minus 1 minus x sgwar. Felly mae'r dy dx yma yn plus neu minus 1 dros i ail isradd 1 minus x sgwar. Nawr, does dim angen y plus a'r minus, ond pa un ydyn ni'n defnyddio? Felly edrych ar y graff, mae graff sin minus 1, mae graff sin yn goffa cael ei cwtogi i rhwng minus pi dros 2 a pi dros 2 mwyn bod e'n ffwythiant 1, 1 mwyn bod ni'n gallu cymryd yr ffwythiant gwrthdro. A mae'r ffwythiant gwrthdro yn adlewyrchiad o'r graff sin x yn yr uchelyn yn haflu x. Felly mae hwn yn adlewyrchiad o graff sin x. So, felly ni'n mynd yn y cyfeiriad x nawr, ni'n mynd o minus 1 i 1, a yn y cyfeiriad ni'n mynd o minus pi dros 2 i pi dros 2. A chi'n gallu gweld yma, mae'r graddiant yn cynyddu. Mae'r graddiant yn positif trwy gydol y darn yma o'r graff. Felly mae hwnna'n golygu ni'n mynd i gymryd y positif ar gyfer yr differiad. Felly differiad yn haflu sin minus 1 x yw plus 1 dros ail isradd 1 minus x sgwar. Mi'n gwneud un peth nawr ar gyfer yn haflu cos minus 1x. Felly, ysgrifennu yn haflu cos minus 1x. Gwrth wneud hwnna, mae cos yn mynd i fod yn haflu x, neu llai weid bod x yn haflu cos Differi hwnna, differi'r x yn ôl mae cos yn differi i fod yn minus sin Felly mae dy dx wedyn yn mynd i fod yn 1 dros hwnna, felly minus 1 dros sin Ni angen newid yr nôl i x rhyw ffordd, felly defnyddio'r unfathiant yma fel o'r blaen, cos sgwar plus sin sgwar yn haflu 1. Felly sin yn mynd i fod yn plus neu minus, ail isradd 1 minus cos sgwar Yn lle'r cos ni'n gosod x. Felly 1 minus x sgwar, dyn ni o fewn yr ail isradd yna. Felly mae'r differiad yn ôl x. Wel, mae minus gyda ni yma, felly mae hwn nawr minus 1 dros hwnna yn mynd i fod yn minus plus, yn lle plus minus. Minus hwnna yn mynd i fod yn minus neu plus 1 dros ail isradd 1 minus x sgwar. Edrych ar y graff eto, dyma graff cos x wedi cael ei adlewyrchu, felly mae cos minus 1x dyn ni yma, felly ni'n mynd o minus 1 i 1, a 0 i pi nawr yn lle minus pi by 2 i plus pi by 2, ac bydde dyn ni pigyn fyna. Mae rhaid bod y graff yn 1 i 1. Felly mae'r graff yn mynd o, yn yr uchelyn yn mynd o 0 i pi. A chi'n gallu gweld yma mae'r graddiant yn negatif, mae'r graddiant yn dod lawr. Felly ni'n mynd i gymryd yr minus. Felly dy dx yn mynd i fod minus 1 ail isradd
1 minus 1 dros ail isradd 1 minus x sgwar. Fi'n trio gweud. Felly yn hawlu cos minus 1x a chi'n cael yr differiad yna. Ar gyfer tan, nawr, wneud yr un peth i ddechrau. Felly yn hawlu tan minus 1x. Gwrth wneud hwnna, felly tan yn hawlu x, neu x yn hawlu tan differi hwnna, x yn ôl x yn tan differiad tan yn sec sgwar ni angen dx, felly 1 dros sec sgwar a pa unfathiant rwy'n mynd i ddefnyddio nawr, wel tan sgwar plus 1 yn sec sgwar. Mae hwnna'n dod o'r ffaith bod cos sgwar plus sin sgwar yn 1 a bod chi'n rhannu gyda cos sgwar, felly chi'n cael yr unfathiant yna. Chi wedi gweld hwnna ar blaen. Felly mae sec sgwar yn mynd i fod yn 1 plus tan sgwar a mae tan yn x, felly mae sec sgwar yn 1 plus x sgwar. Felly mae differiad yn mynd i fod yn 1 dros 1 plus x sgwar. Does dim ail isradd, felly does dim plus neu minus gyda ni yma, ond allwn ni weld o'r graff beth sy'n digwydd hefyd. Felly differiad tan minus 1, dyma tan minus 1, a mae'r graddiant yn positif trwy gydol yr ffwythiant. Chi'n gweld hefyd o'r graff fel mae x yn cynyddu, mae graddiant yn 1 dros rhif mawr, felly mae'r graddiant yn mynd at 0. Hefyd, os i x yn mynd yn llai ac yn fawr, yn negatif, ni'n sgwario fe, felly mae 1 dros rhif mawr gyda ni, a mae'r graddiant yn 0 yn yr ochr yna hefyd, chwyth ar dde. Felly, differiad tan minus 1 yn 1 dros 1 plus x sgwar. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yna.